morta. Sergio, bravo. Sergio. Bravo Luca. ce la faria. No, sto qua che riprendo, sto qua che riprendo. In alto sto meglio. Silenzio. Vai, Sergio. Mostro. Vai, Sergio. Vai, Sergio. Silenzio. Sergio. Però portile via tutte e tre. Vabbè, però portile via tutte e tre, non rischiamo. Pure el punto, varda, pure 5 punti. Porco Dio, ragazzi. Se pol giocare a biliardo, veramente. Biliardo, ma certo. Silenzio! Adesso 25 punti, 38 e 5 punti di punto. Oddio. Io non rischiavo mille volte per tre voci. Oh, sta giocando, oh! Cambio al 4. Un disastro. Miliardi. Fila un 6 a 0. 6 a 0. 6 a 0, forse. Se salvemo, Matteo, salvi tuto. Bravo Maurizio! Perché? No vedi che xe morto, varda. Hai preso quel calcio, capito? Quel calcio del male, male. Vai, vai, fino a nove. Vai, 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 vai. Lui la cambiava, eh. Però la cambiava lui. No, però la...